Tulimme Ipekan nyt Riitiselle retkelle metsä. Tänään on natukkele tuulta, aga mitte palju. Ipe on nyt rannapoolsel alal. Tulimme siit mäest alla. Tulimme siia. Siin on palju lõhnasid sippe. Näe seal varesed üleval, üle tee möllavad. Noored pardid mängisid siin, tegid õhutrikke. Elu keeb. On nii päeva. Õige. Märk maha. Kuidas muidu? Mis seal toimub Ipe teisel pool? Kaks parti on seal, keegi möllab pusastik roostikus. Ipe tahab kangesti liikuda sinna poole. Tahad sinna poole liikuda või? Vaad, sul nina on jumal liivane juba. Ole hea, nina liivi sisse ja... Mängi metsiga. Sa peagu juba oledki, nii et sul pole vahet enam. Ja näed, Ipe vaata, meil on külaline siin. Ipe kuule, part tuleb meile külla, sind juvita. Sa lähed teisele poole. Kuule, tulevad siia poole ka. Vaata, kui lähedale tuleb. Ipe kuule, vaata nüüd, part tuleb, näed. Sa näed, et tuleb part. Ipe, ära. Oledki vee koer! Tahab kohe järgi proovi. Juba oledki alt hippo valmis vast. Juba läks kohe vetrepartiri järgi. Selge. Me nüüd me teame, mis kavatsed sul on. Kohe vetre ja partile järgi. Õige. Tutvust tuleb ju teha. Niimoodi. Nii igav, et tuli aigutus peale. Ja nüüd on hea liiva sisse panna. Madal keha, et see saaks liiva kokku. Tere! Mul ei ole täna toitu kaasa võetud. Aga tore, et tulid. Vesi on mul ilusti puhas. Julge part. Ipet üldse ei huvita. Enam. On nii või? Kuule. Nii, see on nii igav, et aigutad või? Aha, siin huvitab mesilasi ammu, see on hea mõte. Sa oled alt märg nüüd, tead jah. Siin absoluutselt ei heiduta. Soppega, märgega, liivega, midagi. Muidugi. Vaba hippe, on jah. Hea küll. Liigume edasi või? Sul oleks igav siin, jah? Ei ole rohkem nuusutada midagi võitavata.